Sunlight, clean air, and enough fresh food. This is what cows need in order to stay healthy and productive. However, succulent meadows with sufficient plants to forage are becoming increasingly rare during the summer months. Dry seasons and climate change have a negative impact on the harvests. The soil is increasingly drying up, and the crop's roots need to expand deeper and deeper into the ground in order to reach the subsoil so that they can grow. The result is bad harvests. Es ist nicht nur so, dass man sagen kann, ja, da ist 10 oder 20% weniger, sondern es ist einfach mal die Hälfte oder vielleicht auch bloß ein Drittel von dem, was wir sonst haben. Und der Betrieb in sich ist ja rund abgestimmt, also was jetzt die Tieranzahl betrifft, was die Futterfläche betrifft. Und das hat auf einmal alles nicht mehr gepasst. Wir stehen zwar jetzt hier inmitten von einer wunderbar grünen Landschaft, aber das war die letzten Jahre alles nur braun und verbrannt. Mostly, Italian ryegrass is cultivated in a mixture with red clover. However, after a long period of insufficient water, this combination is suffering the negative effects of prolonged drought. The roots are simply too short in order to reach the moist subsoil for continuous growth. Thus, researchers from HTW Dresden's Department of Ecological Agriculture are looking especially for plants that are drought-resistant and suitable as forage plants at the same time. Their results revealed one very promising plant, Ribwort plantain. As part of the research project called Nickli Fu, its ability as a forage plant has been explored over a period of 3 years. Nickli Fu steht für nitrifikationshemmende und klimaresiliente Futterleguminosenbestände, die wir hier mit einer neuen Pflanze prüfen wollen, mit dem Spitzwegerich, wo wir aus anderen Arbeiten international wissen, dass er sehr viele positive Wirkungen entfalten kann bei der Verfütterung am Nutztier, Rinder oder Schafe. Wir widmen uns in diesen Untersuchungen, welche Erträge beim Spitzwegerich erzielt werden können im Gemenge mit Rotklee im Vergleich zu einem klassischen Gemenge mit Gräsern. Dabei haben wir festgestellt, dass der Spitzwegerich insbesondere im Sommer, wenn es trocken wird, aufgrund seines tief in den Boden reichenden Wurzelsystems Wasser nutzen kann, was ein Gemengepartner Gras in der Regel nicht so kann. In order to measure this, Professor Schmidtke and his team sowed different mixtures of crops. Red clover, Italian ryegrass and Ribwort plantain separately, but also mixtures of red clover and Italian ryegrass as well as red clover and plantain. During the springtime, soil samples were removed by the researchers. They will be checked for their nitrate content. Because Ribwort plantain's roots are absorbing substances able to block the formation of nitrate within the soil, this prevents it from being washed off. This has a positive effect on the underground water and creates another benefit, which is to be analysed further within the project. Therefore, the plants are mowed for the first time in May. Afterwards, they will be analysed within the laboratory. For this purpose, they are packaged, dried and milled into their lowest components. Then the samples are put into tin capsules and are weighed before being burnt as part of a CN analysis. Based on the gases formed, the nitrogen and carbon content in the plants can be determined, which in turn enables conclusions to be drawn about the potential release of nitrates. Simultaneously, the researchers are observing the mixtures on the parcels. Initially, all plants have developed equably. Der Spitzwegerich konnte bisher seine Vorteile noch nicht nutzen, da es regelmäßig Niederschläge gab. Wir erwarten aber im Verlauf des Jahres mit zunehmender Trockenheit, dass der Spitzwegerich mehr Blattmasse bilden kann, da er auf größere Wasserreserven im Boden zurückgreifen kann. When the summer arrives, Ribwort plantain is in full bloom. Now all the plants have completely developed their roots, and researchers can take profiles in order to measure the roots' extensions within the ground. To do this, the roots are washed out and then traced. Wir sehen das sehr deutlich. Wir haben hier das Wurzelprofil nachgezeichnet des Spitzwegerichs, das nach einjährigem Wachstum schon hinuntergeht bis tatsächlich 1,70 Meter, 1,80 Meter. Hier finden wir noch Wurzeln des Spitzwegerichs im Vergleich zu dem Gras, was normalerweise als Gemengepartner mit dem Rotklee im Feld wächst.
Hier ist die Wurzeltiefe nach einjährigem Wachstum. Sie endet irgendwo zwischen 60 und 70 Zentimeter. Thanks to the elaborate root profiles, in combination with the laboratory tests, Professor Schmidtke and his team can prove there is high potential within Ripwort plantain that might be used regionally in the future. Unter sommertrockenen Bedingungen ist der Spitzwegerich, wenn er im Gemenge mit Rotklee wächst, ertragsstärker als ein Gemenge aus Rotklee und Gras. Zweites wichtiges Ergebnis, wir haben festgestellt, dass weniger Nitrat im Boden vorhanden ist, wenn wir Spitzwegerich anbauen. Und drittes Ergebnis, wenn wir dann nach dem Wachstum des Spitzwegerichs diesen in den Boden einarbeiten, wird auch weniger Nitrat im Boden freigesetzt. Und das sind 3 positive Wirkungen, die wir bereits jetzt feststellen können. Autumn brings the opportunity for regional farmers to get an idea of Ripwort plantain's strengths. Professor Schmidtke and his team called for a field day in order to present their results about plantain and discuss strategies for dry summers with enough food for the animals. Das Fruchtfolgeglied Kleegras ist bei uns ein wichtiger Bestandteil des Ackerbaus. Durch diese Probleme mit der Trockenheit machen wir uns auch darüber Gedanken, was wir noch für Alternativen hätten. Und da ist der Spitzwegerich durchaus interessant. Wir werden das auch demnächst ausprobieren, so wie wir das hier auf den Versuchsflächen gesehen haben, den gemeinsam mit Klee und Gras in die Fruchtfolge aufzunehmen. The Niklifu project will continue until the end of 2022. The transfer of knowledge into society is carried out by the Saxonian Transfer Network Saxony High 5 within the co-creation lab Agriculture and Biodiversity. In addition to Dresden, innovative solutions are also being developed at the Universities of Applied Sciences in Zittau-Görlitz, Zwickau, Leipzig and Mittweida.